Bon, azul fell-awen, aql-aken srid, akka. Aql-aken srid dagi tewwurt n Montreuil, à Paris, aql-aɣ nemlal-d akk dagini, i wakken-nni ad nruḥ ar Bruxelles ass-agi. I wakken-nni ad neḥḍer ass-agi d ass, le wis 14 yunyu, le 14 juin, d ass aɣelnaw aqbayli, asmi tecfam yakk iṣubben, xas ini-d 2 imelyunen i iṣubben ɣer Lezzayer, ass-nni ssuɛẓgen ddewla n Lezzayer, neɣ adabu n Lezzayer, ur d-yerri ara, yefka-d ijadarmiyen ad ɣ-d-mmagren di Rɣaya, deg Udwaw, deg Bumerdas. Ihi, ass-agi nesmekta-d ass-nni ideg nɣan 129 n yimdanen, gar tlawin d yergazen, d warrac, neɣ d ilmeẓyen, tecfam irkelli. Ihi, ass-agi ad nruḥ ar Bruxelles, i wakken-nni ad aɣ-d-slen dinna iɣsuren igraɣlanen, neɣ les institutions internationales, en particulier l'Europe. Donc, dinna ara d-nili ass-agi-ni, i lmendad n wass yecban 14 juin 2001. U daɣen deg wass-nni, tamurt n Leqbayel, l'élite-ines, neɣ wid yettwalin, neɣ wid yettmeyyizen, les intellectuels. Donc, ass-agi-ni ad ruḥen ar din i wakken ad d-inin belli ilaq tamurt n Leqbayel ad tuɣal am zik-ines, yeɛni ad tili s timunent-ines, son indépendance, elle va retrouver son indépendance de jadis, c'est-à-dire avant 1839. Donc, ass-agi-ni ad d-nini tamurt n Leqbayel dayen ad terfed iman-is, ad terfed tawenza-s s yiman-is. Aṭas i tefka i Lezzayer, aṭas i tefka i tessenɣel n idammen i Lezzayer. Lezzayer ur s-d-terri ara lxir, tessuɛẓeg, yerna abaxix nniḍen ameqqran, neɣ tawaɣit nniḍen, d akken Lezzayer teqsed i nnger n tmurt n Leqbayel, ama s tiɛurrubt, ama s tinneslemt, d akken tamurt n Leqbayel tenna-d tikkelt-agi aṭas i ɛebban tuyat, dayen, d lawan anida yal yiwen ad iwali amek ara teffeɣ fell-as. Atan ihi, ass-agi aql-aɣ dagi di tewwurt n Montreuil n Paris, i wakken-nni nettraǧu, i wakken-nni ad nheggi aneqluɛ-nneɣ, neɣ tikli-nneɣ s lkiran d ikerrusen ɣer srid Bruxelles.